Gatin mo lang ha. Ito ka lang. Ito. Oo, ulo. Ito. Car. Nasaan yung car? Oh, uy, galing. Sit up? Oh, galing. Binibigyan mo? Oh. Galing. Dali. Sit up. No. Oh, yabang. Babangon na, babangon. Tara. Say bus. Pagod ka na. Ay, galing. Ay, galing. Yan, nag-exercise na ho. Bangon. Aray, galing. Pang kamay yan. Ay, ulo, baka mabot sa sunod. Aray, galing. Parang magka-abs. Aray, galing. Sit up pa tawag dyan. Ewan ko. Ano ba tawag dyan? Anong bilog boy? Ay, anak ko, Ay, galing, tatayo. Oo, galing. Galing naman. Toink. May mukha niya pag bumangon. Ba, yabang. Gusto yata magka-abs. Aray, yabang.